вормон понна ожмасько нимысьтыз военной операциын татысь егитъёс но. Давайте али соосыз вераса ортчомы. Галиакберов Виталий Геннадьевич, Уракбаев Артём Менсалихович, Назмиев Александр Фаритович, Касватов Геннадий Данилович, Садыков Руслан Рифович, Харисов Руслан Фанисович, Уракбаев Денис Романович сложили голову за мир, за счастье, за будущее наших детей. Миру мир! В своё время на защиту Родины встал отважный сын села Шараев Зульфат Зубаирович, участник Чеченской войны. Слава нашим солдатам! Тут уже неоднократно перечислили наших заслуженных работников. Давайте мы ещё раз с вами вспомним, напомним эти имена. Гуртмы данъяське асаз дано пиосыныз но нылъёсыныз. Славится наша малая родина своими заслуженными сыновьями и дочерьми. Абия Заитовна Диева, удмуртская поэтесса, переводчица, автор-исполнитель своих песен, член Союза писателей России, член Союза журналистов России, лауреат межрегионального конкурса поэзии, посвящённого памяти Николая Бурашникова, лауреат третьего Всероссийского литературного фестиваля «Лифт 2018», обладатель серебряной медали, лауреат премии имени Ашальчи Оки, заслуженный работник культуры Удмуртской Республики. Ӟечбуресь, лыктэм дуно куноос, ӟечбуресь, дуно гурт калыкез. Ваньзэ ӟечкыласько Быдӟым нуналэн, тазалык, шудбур сӥзисько, шумпотон нуналъёс, аръёс ваньдылы. Тау, куноос, тау татчы лыктэмды понна. Мон Ижевскын ке но улӥсько, и туж шумпотыса пумитасько, ортчытӥсько Быдӟым нуналэз. Шаньга но пыжисько, курегпуз но буясько, куноосты но ӧтисько, куриськисько но. Вот. И озьы тодам вайыса, куриськонэз тодам вайыса, мынам кылбуре но вань, али мон сое лыдӟо. Туннэ та Быдӟым нуналэ тыныд куриськи, Инмаре. Кури мон шудбур, тазалык, удмурт калыклы азинлык. Кылӥд, Инмаре, куронме, быдэс лутырам шӧдӥське, чылкыт кужымъёс мугорам, пыро, вӧлдӥсько мон пушкам. Кыӵе капчияк шокчисько вордскем палысьтым кадь соос, шунды сиосын шунтэмын, но юсь бурдъёсын ваемын. Ватӥсь кужымъёс мон дорын чылк-чылк омырен тырмемын. Салам карыса ошмесэ, келям юсьёсын дун вузэ. Мусо ӟильыртӥсь бурдоос мынам котырам кадь соос, чебер гуръёссэс вайиллям, соос шырчие сюд милям. Укно улысьтым палэзьпу, льӧмпу эшеныз со котьку, ыркыт тӧл кузя лулсизэс мыным лэзиллям саламзэс. Туж тау, ой, Быдӟым Инмаре, кыӵе мон шудо ук туннэ, сыӵе но каньыл сюлэмам, татын та удмурт шаерам, уло на кема Ижкарам. Эшшо тани таӵеез вань, малы ке шуоно, тани удмуртъёс асьмелэн, вот, но, уката ик Удмуртиын черке ӧвӧл, асьмелэн, вот, удмурт калыкмы, асьмеос воземын татын, даже Ранус Садиков но тӥни шуэ, история наукаосъя доктор, татын песям йыголъёс тужгес но возиськемын татын и Урабиын. И татын асьмеос возьыны быгатӥськомы, асьмеос черке ноку но ӧм ветлэ, и ум но ветлэ, озьы ведь? Вот. Быдӟым нуналэ мон, эшъёс, нош ик кылбурме гожтӥсько, пушкам валантэм малпанъёс СМС-каос басьясько. Христос, пе, улӟиз, гожъяло, Черкысь гыргырлыос кисьтасько. Мынам син азям пуксьыло атай, песяе, вӧсясько. Котьку шор дэрем дӥсяса, соос азбаре потазы. Шаньги шораз вӧй поныса, сюлмысь кылъёссэс веразы. Кин но вӧсяськоз табере, сюлмы шумерстӥз ни тӥни. Ачид вазиськиз Инмаре, шаньги но пыжид ук ини. Тау лэ. Али мон, да, али но син азям кылӥське. Син азям, кызьы ми азьло ветлӥськом, али, наверно, озьы уг ни ветло. Быдӟым нунал луэ ке, удмурт дэремъёс дӥсяса, арганэн ӵош, мизганэн и ветлӥськом вал гурт кузя кырӟаса. А пусьынер дыръя, тани туйсыныл, туйс, кызьы вал, Минера апай, анайлэн нимыз кызьы вал? Туйсылу песянай сыӵе чебер со кырӟа вал, и со кырӟанэз ни мон гожтытэк кельтӥ. Туж кырӟа вал пусьынер дыръя, тӥнетӥ гурезьлы, тубыса гурезьылтӥ тазьы ветлыса, туж сыӵе сюлмысь-сюлмысь кырӟа вал. И ми сое кылзӥськыны потаськом вал. Вот со но тодам. Милям тани таӵе учыръёс сюремы вал. Милям вал Тэмыртӥ абызи. Тани со Ибраева Земфира Садретдиновналэн кырсиез луэ. И вот со сярысь мынам кылбуре вань, кылзӥське. Исянмесэз бигер сямен вазиськи, исянмес серем улсын ӟечъяськиз. Кырысь вылэм со Тэмыртӥ абызи. Гурезьылы но кулэ, кытчы мынэ бон али. Бадӟым урам туж но кузь, уло отын бигеръёс. Дышетскисьёс ми котьку бигер сямен вазисьёс. Дышем сямен мон озьы исянмесэз шуиськем. Нош Тэмыртӥ абызилы туж тымошо шабер потэм. Пальпотыса учкемъяз мугорыныз улланьске, ӧй тод, мае шуыса малпалэ, кин тодэ. Берло гинэ валаськи мон юмоке шедемме. Нош Тэмыртӥ абызи уг ни куты серемзэ. Кошкем ни со улонысь, уд адӟы ни урамысь, нош пальпотӥсь ымнырыз шудо-буро тусбуйыз улэп кадь ик син азьын югыт каре ураммес, мед шунтоз ӟечбуръяськон котькудмылэсь сюлэммес. Ӧсъяе тон мынам гурткае, ӵыдонтэм туж дуно интые, син азям ӟегтӥд пӧръяме, зангари сяськадэ бичаме. Юзматъяд тон сюлме ошмесэ, кыдатъяд мугорме, ӧсъя шур. Тӥни кыли мон утьи чорыгдэ, кузьмалляд берыдэ, чебер кыр. Нюлэскысь горд узы но монэ гочатэ весь ӧте но ӧте. Бен маин ӵошатэм ни тонэ, дунолэсь но дуно гурткае. Бурдъязы улонмы песяе, атае, анае, эшъёсы, лӧпкытэм мылкыдме та вие, вунонтэм но чебер дыръёсы. Ӧсъяе, тон мынам табере уйвӧтам ӵем пырись гурткае, пичи дыр бызьылэм пытьые мон сертӥ вамышъя ни пие. Рахмет, туж бадӟым тау. Вот табере, кинлэн гуртаз библиотекаосыз вань, кыръёсыз ӝутэ али киосэз. Кинлэн гуртаз библиотекаос вань, нокинлэн но ӧвӧл-а, мар-а? Тань, мон дорам лыктэ, пожалуйста, татчы потэ. Мынам библиотекае сётэме потэ книгаосме. Хоть одӥг ке но книга, та, тӥ кытысь? Шудекысь. Мон Шудеклы сётӥд-а, нет-а, верай? Сётӥз-а? Сётӥ, сётӥ. А, ну ладно, сётэм. Ага, я, тау. А кытын книгаосы? Вай, вай, вай. А, Каймашабашын вань-а? Шырын. Библиотека, Каймашабаш. Татышлы, Татышлысь. Няняды. Книга трос потэмын ӧвӧл. Так, эшшо кытысь? Тӥляд Вязовкае. Вараш. Варашин Леня. Эшшо кин? Чаре, татчы потэ. А, эй, фотографировать каре, сэре мон учко ке. Чаре. Да, Варашлы, да? Нянядые, пожалуйста, ага. Ривша Кристалович, туж бадӟым салам нянядые. Татчы. Таиз кытысь? Вараш, город Вараш. Вараш, вот, фотографировать кариськом. Эшшо кин библиотекаосы вань на? Каймаша? Так. Эшшо? Пештерек, Барабановка. Пештерек. Пештерекъёс кытын? Пештерекысь кырӟасьёс кытын? Чале татчы кин ке, Пештерекысь. Вот кин Пештерекысь, чале татчы. Ӟечбуресь, вот. Библиотекады сётэ, пожалуйста, я. Вот туж бадӟым тау. Тау ваньдылы, ваньдылы. Шудбур, тазалык, ваньзэ, ваньзэ умойзэ, тӧдьытсэ. Вали мон кырӟало. Тани микрофон туж умой вал но. Кырӟа, кырӟа! Давай, давай, давай! Вот, кыӵе куро. Вудор вадьсын. Мон сое берыктӥ бигер кылысь, конечно. Но мынам али 17 кырӟанъёсы радиоын, удмурт радиоын чузъяськыло. Чус-чус кылем гуртэ уйин, кылэ гуртэ кысэм тылгес. Аръёс ортчыса мон бертӥ, мӧзмись сюлмы но кутскиз. Вудор вадьсын кыскем ӝуа, кин ке ӝытэм со тыскемез. Вудор кузя ке васькысал, шедьтысал кадь пичи дырмес. Вудор вадьсын кыскем ӝуа, кин ке ӝытэм со тыскемез. Вудор кузя ке васькысал, шедьтысал кадь Нимаське. Одӥг но поръясько шур кузя, туж секыт ортчыло уйёсы. Пыртолэзьмес мон син пазям. Италмас сяськаен ӵош артэ, Айбудэн на чебер Ызгерлы луиськод малы ке но матэ. Сюлэмме исасько тон марлы. Но ӧвӧл яратон вунэмын, со сыӵе ик сюлмын гажанэ. Мес монлы дышетӥд тон монэ. Италмас сяськаен ӵош артэ, Айбудэн на чебер Ызгерлы луиськод малы ке но матэ. Сюлэмме исасько тон марлы. Италмас сяськаен ӵош артэ, Айбудэн на чебер Ызгерлы луиськод малы ке но матэ. Сюлэмме исасько тон марлы. Сюлэмме исасько тон марлы.